Sar ka ovel i situacioni kana e Roma džan ki škola? Ka zamoliv tumen sa te ikalen tumare knjige, hem te bešen rahati. Okej? Adžive, čhavralen, ka sikavav tumen save dijalektora si amen. Dikh, šun kaj manđol te sikavol amen o Melalo, dikh le. Ašta be, phrala, šaj ka sikavol amen pe saste, ač. Čačime. Kas muči ma te sikavav, joj, Devla. O, kate naj pazari, pa po cara ka sikavav tumen me ili ka sikave ma tumen. Tu manđe sikave amen, poso tu manđe te sikave amen, motho manđe sode ka ćerol i kila bakri. Motho. Dikh le bakri, puč le sode ćerol o S klas dilea, puč le. Na, na, mo phral, ašti ni šunol amen, puč le, kana si ćhere, kana na, te dža dikhav dali si le nešto ćhere, phralalen, beš, safar S klas, dikh le so S klas, dikh le.